Tere! Palju on tuttavaid nägusid, mis on nii rõõmustav ja igati sümpaatne. Rõõm näha kõiki. Ja küsimus kõigepealt võib-olla alustuseks teile, et mis te arvate, kui vana on sõna ruumiloome? Millal ta võiks kasutusele tulla niimoodi laiemalt? Mis te pakute? No just selles laiema kasutuse mõttes, et võib-olla, jah? 10 aastat. Vanas Hiinas võib-olla või? No, ma mõtlen seda eestikeelset kombinatsiooni ruumiloome. No siin hiidlased pakkusid päris enam-vähem pihta. Ma arvan, seal kuskil 2016-17 oli see hetk, kui Kultuuriministeeriumi suures saalis, kui meil oli sellised kärajad, arhitektid ja linnaplaneerijad ja kõik olid seal koos ja me arutasime, mis siis nüüd teha, et jõuda selle riigi arhitekti bürooni. Ja siis arvasid planeerijad ja seal mõned, et see arhitekti sõna on ikka kurjast. Et see on üks kole sõna ja seda ei tohi kasutada ja siis arutati, et mida selle arhitektuuri sõna asemel siis kasutada selleks, et see, millest me räägime, kui me räägime elukeskkonna paremaks tegemisest, et see kataks siis nii arhitektuuri, planeerimist kui ka kõiki neid teisi selliseid alavaldkondi, mis selle ruumiloome alla võiks käia ja ma arvan, et see oligi üks planeerija, äkki oli Maila Kuusik, kes ühel hetkel ütles, et äkki see on ruumiloome. Ja siis sealt see jäi külge ja pikkamisi läks käiku ka, nii et seal paar aastat hiljem, 2018 ma tegin selle Wikipedia sissekande ka ja seda siis tsiteerides saab siis öelda niimoodi, et ruumiloome on ruumi arengut mõjutavate otsuste kujundamine elluviimine, et see hõlmab ruumilise arengu ja elukeskkonna kavandamist ja ta ei ole selline, ütleme nii, et kui arhitektuur võib vahel olla sõnana kuvatud ka, et arhitektuur kui üks hoone või arhitektuur kui üks objekt, siis see ruumiloome juba sõnana iseenesest tähendab seda, et see on hästi pidev protsess, ta ei lõpe kunagi, et seal ei ole sellist ühte lõpptärminit, vaid ta läheb ajas pidevalt edasi ja ta on hästi kompleksne, et sünnib erinevate osapoolte, valdkondade sellises koostöös ja koosmõjus ja muidugi ruumiloome saab olla kas teadlik ja eesmärgipärane või siis selline juhuslik, ehk siis näiteks ka mõne teise eesmärgi saavutamisest johtuv tulemus, et ma usun, et küllap teil kõigil mõlduvad meeles mõned näited sellest, kuidas siis mõeldes üht tehti tegelikult midagi teist või näiteks tehti siis elukeskkonnale head või halba. Ja kui me mõtleme ruumiloomest kui teadvustatud tegevusest, siis selle eesmärk on iga ruumiotsusega parandada elukeskkonda võimalikult paljudele inimestele võimalikult pikas vaates. See on selline väga-väga idealistlik selline soov või eesmärk, aga tegelikult see ju nii on. Ma pakun, et olete minuga nõus. Ja siis võib edasi küsida, et mis asi on ruumiotsus ja siin, et kui me ruumiotsuseid langetame, et siis need ruumiotsused peaksid olema ruumipädevad, et mis need asjad siis veel on omakorda. Et ruumiotsus on siis selles ruumiloome kontekstis, millest me nüüd täna siin praegu selles ruumis räägime, selline valitsemistasandi otsus eeskätt. Ja teie olete ka avaliku sektori inimesed, ehk et mis tahes valitsemistasandi otsusest me räägime. Sealhulgas siis ka riigi osalusega ettevõtted, sihtasutused, kogu see avalik sfäär, eks ole. Kõik otsused, mis mõjutavad ruumi arengut. No, päris lai amploa, eks ole. Aga tegelikult nii see ongi, et selle ruumi otsuse all me mõtlemegi sellist nagu väga lai amploa, mitte sellist nagu kitsemat konkreetset näiteks planeerimis- või ehitustegevust või järelevalvet. Ja ruumipädevus on siis asjatundlikkus ja vastutusvõime ruumi arengut mõjutavate otsuste kujundamisel ja elluviimisel. Nii, ja veel üks väga oluline punkt on see, et selle tervikliku ruumilise arengu tagab siis kõikide nende erinevate poliitiliste selliste käsitluste alavaldkondade omavaheline kooskõla ja sidusus ja tasakaalustatus ka. Ehk et nii arhitektuur kui kinnisvara valdkond või poliitika, maapoliitika, maastikupoliitika, muinsuskaitse eesmärgid, tegevused, poliitika, kõik võimalikud planeeringud, ruumisplaneeringud
ja ka muud valdkondlikud ruumiotsused. Need peaks olema siis sidusad ja tasakaalustatud. Ja see suur lai selline niisugune katusvaade, mis meie pea kohal laiub, on Eesti 2035. Ta on ikkagi siiani sellise Eesti riigi strateegiana üsna selline hea ja terviklik ja kõikehõlmav. Selle keskel on muidugi majandus ja paremal käel on tegelikult elukeskkond, kus on kirjas, et see elukeskkond, mida me loome ja kujundame, arendame, et see peaks olema kõigi vajadusi arvestav, turvaline ja kvaliteetne. Kõigi vajadusi arvestab, ma arvan, et sellest on juba ka päris pikalt ka meedias ja ütleme eriala ringkondades olnud palju juttu, et kuidas ligipääsetavusele rohkem tähelepanu pöörata. Turvalisusega on ka nii, et ehitusseadustikkugi kiputakse pigem ohutusseadustikuks aeg-ajalt nimetama. Et ka see, ütleme, turvalisusele osatakse tähelepanu pöörata või see on kuidagi võib-olla mõõdetav või arusaadav või käsitletav ja seda õpetatakse siis TalTechis ja ütleme sellised inseneriteadustes ja tehnilisemal moel päris tugevalt. Aga kui me räägime sellest, et elukeskkond peaks olema kvaliteetne, siis väga paljudel inimestel saavad kust nagu sõnad otsa või ei oska siis nagu seda väljendada, et mis asi see kvaliteetne elukeskkond siis on. Et jah, ta on ilus sõna, aga mida ta siis ikkagi tähendab? Ja nüüd järele jäänud minutite jooksul me kappame selle läbi, mis sellise kvaliteetne elukeskkond siis meie tänase sellise strateegiate ja selliste ühiselt tehtud otsuste baasil võiks olla. Et ühtpidi meil on toeks on Kultuur 2030 arengukava, mis ütleb, et me kujundame kvaliteetset avalikku ruumi ja elukeskkonda ja et me järgime kvaliteetse ruumiloome põhimõtteid, hinnates kultuuripärandit ja luues heade ruumilahendustega uusi kultuuriväärtusi. Ma arvan, et see on ka väga oluline, et me ehitame sellele keskkonnale või toetume nendele õlgadele, kes on seda keskkonda seni arendanud ja ehitanud ja neid lahendusi loonud ja siis me siit edasi tahame luua uusi kultuuriväärtusi juurde. Ja kui me nüüd mõtleme siit edasi, et kes siis veel, ütleme, peale kultuurivaldkonna või kuidas selles tänases valitsemise, just keskvalitsuse tasandit, kuidas selles valitsemise üldskeemis ruumiloome positsioneerub, kes mida teeb nii-öelda, et siis seda ruumikultuuri või seda, ütleme, seda kvaliteetset elukeskkonda saab tähtsustada näiteks, eks ole, väga konkreetselt selles Regionaal-Põllumajandusministeeriumist Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumisse üle liikunud planeerimise poole peal ehk et kõik see, mis puudutab lähteülesandeid, kaasamist ja kogu seda poolt, siis Kliimaministeeriumis on siiamaani, eks ole, ehituse elukeskkonna osakond, nemad tegelevad väga palju siis just selle ehituse poolega ja ka järelevalvega. Aga kui me vaatame kogu sellele protsessile otsa just selle pilguga, et kus koha peal need protsessid alguse saavad või kus koha pealt üldse tekivad need esmased ruumiotsused, et arendame midagi just seal, need asukoha valikud või et arendame seda, aga mitte seda. Et siis sellel osal kogu selles protsessis just nagu omanikku ei ole, kui vaadata keskvalitsuse üldskeemi, eks. Et see on see hall kast siin kõige ees. See vajaduste määratlemine, analüüsimine, alternatiivide kaalutlemine. Ja juba siin peaksid need kvaliteetse ruumiloome põhimõtted olema ju tegelikult pundis ja aluseks, mille najal me neid väärtusotsuseid teeme. Ja huvitaval kombel tegelikult selle halli kasti omanikud oletegi kõik teie siin, kes te siin olete. Sest et teie olete need, kes kohtadel teevad neid esmaseid otsuseid ja panevad teie olete need, kes panevad need tegevused käima, kes panevad need idanema, need mõtteseemned ja need, ütleme, kujundate selle protsessi algusotsa, sest see, kuidas ta sealt edasi läheb, see on juba üsna niimoodi, ütleme, ära reguleeritud ja reglementeeritud, aga see päris see esmane, see kõige põnevam kast, see kõige segasem, see on tegelikult väga palju teie kätes, kes te olete ka ühtlasi ruumiloome sellised saadikud ja kvaliteetse ruumiloome eestkostjad. Ja meil on Eestis olemas oma punt kvaliteetse ruumi aluspõhimõtteid, millest kinni hakates on väga selline kribuslaid, ja kindlasti ei näe siit kõike lugeda, ma kiiresti loen need ette. Ehk et meie Eesti oma komplektis on circa 12 põhimõtted, mis on sellised, tunduvad nii ilmselged. Aja ja asjakohasus, otstarbekus, kohandatavus, mis on järjest olulisem, sest ruumilahenduste muutmine on kallis,
tuleb ette mõelda selle peale, millised need tulevikuvajadused on, et saaks ruumilahendusi muuta, kohandada võimalikult väheste sekkumiste ja võimalikult vähese ressursiga. Säästlikkus ja tõhusus, siis kliima- ja keskkonnasõbralikkus, ohutus, turvalisus, ligipääsetavus ja siis tulevad need põnevad asjad nagu sotsiaalne sidusus ehk et tegelikult hea ruumilahendus arendab siis ühiseid väärtusi ja toob inimesi pigem kokku ja selles heas võtmes. Mitmekesisus ehk et hea ruumilahendus suurendab mitmekesisust nii siis liigirikkuse ja ütleme selle elurikkuse mõttes, aga elurikkus igas tähenduses, siis elurikkus ka selle ruumilise vaheldusrikkuse mõttes. Eristatavus ja kohataju järjest olulisem, eriti selles polariseeruvas niisuguses ühiskondlikus arengus, kus tegelikult nagu uuringud näitavad, siis kohataju on hästi oluline just inimeste demokraatia tunnetusel, ehk et mida tugevam, positiivsem on inimese kohataju oma selle elupaigaga, seda tõenäolisemalt osaleb ta aktiivselt siis kõikides nendes oma selles sootsiumi tegevustes ja mida aktiivsem ta on oma selles lähikonnas, seda tõenäolisemalt ta ka usub demokraatiasse ja usub oma riiki. Et seal on väga selline otsene seos tuvastatud uuringute baasil. Pärandisõbralikkus, tundub loogiline, eks ole, ja esteetika. Kõige viimasel kohal, aga kindlasti puhtformaalselt, eks ole, sisulises mõttes väga tähtsal kohal. Ja siin on lühidalt siis, mis olid nende põhimõtete kokkuleppimise aluseks või mida saab lugeda nende põhimõtete kokkuleppimise aluseks. Need siis sündisid, need põhimõtted 2019. aastal tollase riigihalduse ministri juurde kokku kutsutud töögrupis. Ja need on siis täna üleval ka maaruum ehk siis selle uue Maa- ja Ruumiameti kodulehel. Leiab nad sealt ja neid on nüüd siis levitatud piisavalt palju viimase 5 aastaga, et nad on üsna hästi juurdunud. Siis teine selline hea komplekt, mis meil on aluseks, on Euroopa uue Bauhausi põhimõtted, mis on tulnud siis Euroopa Komisjoni poolt. Euroopa uus Bauhaus sai alguse 2020. aasta septembris Ursula von der Leyeni sellise kampaaniana ja selle niisugust 3 postulaati on siis kestlikkus, kaasamine ja siis kaunidus ehk ilu ja nende vahel on siis hästi olulised just see osalusprotsess, mitmetasandiline koostöö ja valdkondade ülene lähenemine. Ja siis Bauhausi poolelt on ka juurde tulnud nüüd aastate vältel siis mitmeid erinevaid komplekte, töövahendeid, tööriistu, mis siis selgitavad lahti, kuidas seda kaasamist, kaunidust, kestlikkust ruumilahendustes hinnata ja kuidas seda mitmetasandilist valdkondade ülest ja sellist head sidusat koostööd arendada. Aga minu lemmik võib-olla rahvusvahelistest pakettidest on Davosi deklaratsioonist 2018. aastal alguse saanud selline väga hea tööriist ja töövahendite komplekt. Kui nüüd mõelda niimoodi, et Davos on Šveitsis, eks ole, Šveitsis siis Davosi deklaratsioon sai allkirjad siis selle Davosi majandusfoorumi sellise allürituse raames ehk et šveitslased on väga osavalt kogu selle ruumikultuuri teema pookinud siis majandusfoorumile külge, mis on minu meelest väga mõistlik ja hea mõte, et need asjad tegelikult käivadki käsikäes. Ja siis tol hetkel oli meil kultuuriminister oli Indrek Saar, tema seal tagumises reas, kes siis sel hetkel selle allkirjastas ja see Šveitsi tiim, kes tegelikult on pannud oma tiimi kokku väga rahvusvaheliselt, et ka minul on olnud au olla selle tiimi liige, on siis laiendanud oma ampluaad avalikult sektorilt ka erasektorile, ehk et see Davosi Alliance, mis siis loodi 2023. aastal paar aastat tagasi, seal siis käis ja pani siis Eesti allkirja tollane kultuuriminister Piret Hartman. Ehk et me oleme selle Davosi töövahendite komplekti ka tegelikult päris hästi omaks võtnud, muidugi kõigepealt ise aidanud seda välja arendada, omaks võtnud ja töösse pannud. Ja miks mulle need 8 põhimõtet väga meeldivad, mis on siis Davosi komplektis, on see, ja sisulise poole pealt tegelikult see meie oma kokkuleptu komplekt, Bauhaus ja Davos käivad kõik väga hästi
ühte jalga, nad sisulise poole pealt seal vastuolusid ei ole, lihtsalt erinevad komplektid panevad erinevaid rõhuasetusi kusagile. Ja miks see Davosi oma on minu meelest üliäge, on see, et seal üleval kohe on juhtimine. Sellepärast, et meil võivad olla supereksperdid pundis, aga kui ruumiloome protsess on halvasti juhitud, siis tegelikult ka need superägedad eksperdid võivad lihtsalt astuda ämbrisse ja kolistada kõiki neid ämbreid, mis võimalik on. Seda enam, et kui me mõtleme, et see juhtimine, nagu me räägime, eks ole, ruumiloome protsess, ei ole niimoodi, et ma nüüd teen selle maja valmis ja siis ta on seal, eks ole, 20 aastat ja rohkem me nagu asjadega ei tegele, ei sellega, mis seal ümber ega sees on. Et need ruumiloome protsessid on pidevas arengus ja või mõtlete kas või oma valitsuse peale või selle asutuse peale, kus teie siis töötate või olete või tegutsete, et kui palju seal inimesi vahetub, kes sellel ruumiloome protsessil seda kätt hoiab, millised on need väärtused, mis need inimesi kannavad, et kas te ja noh, et kui palju see üks inimene ka siis kanda suudab, eks ole, kui seal on see ehitusspetsialist või arhitekt või kes iganes, eks ole, et esiteks ta on see käehoidja väga paljudel ruumiloome protsessidel, mis on pidevad, paralleelsed ja jätkuvad ajas, eks ole, ja siis seal ümberringi need inimesed kogu aeg vahetuvad ja poliitikud vahetuvad, eks ole, otsustajad vahetuvad, kõik võimalik muutused toimuvad ühiskonnas ka, eks ole, ja vaat kui lihtne on tegelikult lasta seda otsa käest, eks ole, või noh, see lihtsalt kukub käest ära mingil hetkel, kui kas ise ei jaksa või keegi teine ikkagi rapsib nii kõvasti või no midagi seal juhtub. Ja miks need põhimõtted siis on nii olulised seal juures, on see, et tegelikult kõik need ülejäänud põhimõtted toetavad seda juhtimist. Kui me kõik oleme kokku leppinud, et need põhimõtted, olgu need siis Eesti oma kvaliteetse ruumiloome valuspõhimõtted või siis Bauhausi komplekt või siis need Davosi omad, leppige oma tiimis kokku, millest te juhindute, mis on teie töövahendid, kuidas te oma asju jagate ja hakkavad need ruumiloome protsessid selles mõttes olema ka paremini juhitud, sellepärast et üks inimene ise üksi ei hoia seda nagu kätteks protsessil, vaid teil tuleb seda tuge ja neid kaaslasi tuleb järjest juurde ja te võngute selles samas rütmis ja te saate paremini kõik koos toimetada. Ja siin on siis kiirelt läbi kapates taas keskkond, eks ole, et hea ruumilahendus on kliimakeskkonna sõbralik. Nii majanduse puhul, mida Davos rõhutab, on see, et me ei ole mitte lihtsalt säästlikud ja kulutõhusad, vaid me loome majandusväärtust pikas vaates. Ja minu meelest see on väga oluline vahe. Et kas me loeme Excelis kokku palju, et kui vähe me kulutame või on see, et me vaatame, mis on selle paiga ja selle kinnisvara kasvav väärtus ajas. Siis on taas kohataju, eks ole, millest me korra juba rääkisime, eks ole, hea ruumiloome seob inimesi paigaga, ilu, otstarbe kohasus, no see on loogiline, eks ole, teater on hea etenduste andmiseks, kodu elamiseks, nii edasi, kontekst on Davosi kontekstis, tähendab pärandisõbralikkust ja mitmekesisust, nii. Ja nüüd, kui me lihtsalt kiiresti proovime siit üle minna, järgmised slaidid läbi käia, siis 4 tükki neist on kuidagi meile paremini hoomatavad ja hõlmatavad, ehk et see juhtimine, tegelikult me saame aru, mida see juhtimine endast kujutab. Sageli on lihtsalt see, et sellele ei pöörata piisavalt tähelepanu või seda ei hoita piisavalt fookuses. Siis on see sama majandusväärtus. Põhimõtteliselt me oskame ikkagi neid numbreid kuidagi moodi sinna tabelisse panna, et lihtsalt me peame vaatama seda pikka majandusväärtust, mitte lihtsalt seda hetkekulu. Keskkonna ja kliimasõbralikkus, sellest on lihtsalt nii palju räägitud, et meil mingisugune pilt ikkagi on, nagu, mida me seal ja kuidas me kokku loeme. Ja otstarbe kohasus, et me saame kõik aru, mis ma just ütlesin, et kodu on hea elamiseks ja nii edasi, eks ole. Nii, ja siis on 4 tükki, mille koha peal vajuvad käed rippu ja no kuidas me seda nüüd mõõdame siis, et mis mõttes nagu, et kontekst, eks ole, ja pärandisõbralikkus, et mis see siis nüüd ikkagi täpselt on, kohataju, ilu ja mitmekesisus, eks ole. Ja selle jaoks, et need käed niimoodi lihtsalt rippu ei oleks, on see Davosi tiim olnud väga tubli ja andnud välja ka omad töövahendid, mis on sellised, lehe kontrollküsimustiku vormis, hõlpsalt selles mõttes ligipääsetavad igale ühele, et on arusaadav. Ja siis seal juures seal kõrval on veel omakorda ICOMOS andnud välja omad soovitused, valikukriteeriumid just mis on olnud alguses see komplekt või juhend on olnud mõeldud Euroopa Liidu rahastatud sekkumistele, millel on potentsiaalne mõju kultuuripärandile, aga nad käivad väga hästi käsi käes.
ja ma arvan, et see minu 5 minutit on üsna läbi vist. 15. Või 15. Tähendab, ma mõtlesin see lõpu 5. Et siin on ka slaidi lõpus on mõned veel lingid, kui teil on vaja Euroopa tasandi mingisuguseid dokumente, millele viisata. Et vahel on see, et küsitakse, et aga mille alusel te ütlete, et need asjad on olulised, saate võtate lahti. Aga võt, näete, palun, et meil on siin need Euroopa Nõukogu järeldused ja siis on veel need ja teised ja kolmandad asjad. Ühesõnaga. Ja rahvusvaheline töögrupp on oma töö teinud ja soovitused andnud ja meil siin Eestis kõik see on ka omavahel kooskõlas ja loogiline. Nii et mina teid tänan, et te saaks natuke ise mõelda ja siis minult küsida, mis teil hingel kripeldab.